Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون. ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات. وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون. فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء. بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاة ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير. قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله ويعلم ما في السماوات وما في الأرض والله على كل شيء قدير. يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه والله رءوف بالعباد. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. Bann frer, bann ser, salam aleykoum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bon. Rezon ki nou pe fer sa video la spesial, se akoz evennman eleksion dan Moris. Alor, kathura, mo trouv ki tou kalite fatwa bann dimoun pe done, kufur, shirk, haram. Si nou pa vote, ki pou arive? Si nou vote, ki pou arive? Alor, apre mo'nn fer istikhara, ki mo panse ki li obligatwar pou nou fer bayan dan sa moman la, konsernan eleksion e vot. Premie kitsoz, pwin nimero 1. Salam wa rahmatullah. La hawla wa la quwwata illa billah. Premie pwin ki tou mousalman bizin kone ki Allah subhanahu wa ta'ala, dan soura Yusuf alayhi salam, li finn dir ki, e dan soura Maida osi, "Inil hukmu illa lillah", ki al-hukm, lezislasion, li apartenir zis a Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Sa se enn kitsoz ki nou bizin kone. Savedir, halal, haram, se zis Allah subhanahu wa ta'ala. E li finn osi ansegn nou ki dan sunna, se de plas ki nou pran nou lezislasion, e bann oulama inn met kat sours de sharia, ena osi ijma, ki vedir konsansis, e sirtou ijtihad. Sa premie pwin ki nou tou bizin konpran. Nimero 2, ki dan konsiderasion Allah, se zis al-Islam, le mode de vie al-Islam ki aksepte. "Inna ad-dina inda Allahi al-Islam." Sa nou tou nou tom dakor, pena personn ki diverze dan Moris, dan lemond, ki dan konsiderasion Allah, se zis mod de vi al-Islam ki aksepte. Alor, sa nou bizin tom dakor lor la. E Allah inn dir dan soura Maida, dan soura Al Imran, "Wa man yabtaghi ghayra al-Islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin." Seli ki adopte enn lot mod de vi ki al-Islam, alor li pa pou aksepte kot Allah subhanahu wa ta'ala. Savedir, premie pwin ki nou tou nou bizin tom dakor e nou bizin lor la, ki al-Islam se nou din, e nou tou nou adopte al-Islam kom nou mod de vi. E enn Islam ki finn perfeksione, "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-Islama dina." Sa se baz nou explikasion. Premie kitsoz, nou bizin kler lor la. Right. Kan nou fini tom dakor lor la, nimero 2, nou res dan enn plas kot pena al-Islam kom din dan sa pei la. Me selman nou mousalman, an mem tan, nou pe viv. Alor, kan nou pe viv dan sa pei la, nou bizin viv al-Islam. Nou bizin viv al-Islam. Aster nou bizin viv al-Islam dan kantite kitsoz ki nou kapav. Ena kitsoz nou pa kapav. E Koran inn fini dir, "Fattaqullaha mastata'tum." Ena taqwa pou Allah subhanahu wa ta'ala, ki vedir fer kitsoz obligatwar e kit kitsoz haram, kantite ki zot kapav. Ar-Rasul sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, parey, li dir, bann kitsoz ki mo donn zot lord, fer kantite ki zot kapav. Ena kitsoz nou pa kapav, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah subhanahu wa ta'ala, li napa pou ziz nou lor kitsoz ki nou pena kapasite e posibilite fer li. Alor, sa se deziem zafer. La, nou pe koz dan labsans sharia, dan labsans al-Islam kom din de nou sosiete. Alor, boukou dimoun la mem pe fer boukou erer. Boukou frer la mem pe koumans fini dir kufur, shirk, kufur, shirk. Pena kufur, shirk. Kufur, shirk, sa houkom kufur avek shirk la, se dan lexistans de sharia ki pe gouvern nou. Alor la, enn dimoun, li pe kit sharia, li pe al ver lalwa insan, savedir la, sa moman la, sa dimoun la, li fer kufur. Sa se bann ayat Koran pe dir, "Alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitab", la, "Alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika yuriduna an yatahakamu ila at-taghut wa qad umiru an yakfuru bih." Allah finn donn nou lord pou nou rezet taghut. Taghut, ena li antan ki enn individi, ena li antan ki enn sistem. Allah inn donn nou lord pou rezet li. Kan pena sistem Allah, se sistem taghut. Sa nou finn tom dakor lor la. La nou napena sistem Allah. La nou napena sistem Allah. Nou pe viv dan enn sitiasion kot napena sistem Allah. Apel sa nou, nou halat kot bann oulama, nou enn bann muslima aqalliyat, dan enn makan ki ena qawanin wad'iya. Nou, nou bann mizilman minoriter dan enn landrwa kot ena lalwa jahiliya. Sa nou bizin tom dakor, nou la, la. La, kan nou la, se ki nou bizin fer? Ki zafer nou pe rezete? Nou pa pe rezet nanye, nou deza pe viv sou linflians de lalwa jahiliya. Nou viv sou linflians de lalwa jahiliya ki ena lefe bann aksion ki pran dan lezislasion, dan sa pei la, li ena lefe lor nou lavi. Sa sitiasion la, li pa parey avek enn sitiasion dimoun pe rezet sharia, li pe al adopte kanoun. Nou, nou pa pe rezet sharia. Personn pa pe rezet sharia. Enn dimoun pa gagn drwa rezet sharia, ki so jamaat Tawhid, so jamaat Tabligh, so jamaat ninport ki jamaat ki ete, li pa kapav rezet sharia. Si li rezet sharia, li sorti andeor Lislam. Alor, premie pwin, se nou dan labsans de sharia. Nou dan labsans de enn sosiete ki gouverne par din Allah subhanahu wa ta'ala. Kan nou dan labsans, sa masala la, li pa parey avek masala ki enn dimoun pe swazir kanoun wad'iya, setadir lalwa insan, dan plas lalwa Allah. Sa li pa parey. Alor, mazorite, boukou bann frer ki gagn sertenn formasion de sertenn plas ki nou tou koni, nek pe ale koufour shirk, koufour shirk, pe met tou dimoun sorti andeor Lislam. Me sitiasion la pa parey. Kler sa masala la? Alor la, nou pe koz labsans de sharia. Pwin nimero 2, se dan sa labsans la, seki pe fer nou soufer dan nou bann pozision ki nou bizin pran. Dan nou, nou pe koz Moris la, se nou pena enn alim, enn alim, mo pe dir alim, mo pa pe dir sheikh, dan Moris nou ena bann mashayikh, nou pena enn alim. Mo pa kone ki nou ena enn alim dan Moris. Kan nou pe koz enn alim rabbani, savedir enn alim avek tou bann sifat ki finn mete dan bann liv. Kot li konsian lor realite sosial, politik, ekonomik, bann challenge internasional ki ena dan nou pei, afin ki nou kapav asiz otour li, bann mousalman, pou nou deside ki mousalman bizin fer. Nou pena sa. Nou bizin konpran, nou ena labsans, se pou sa ki sakenn pe koz seki li anvi. Sa pwin nimero 2. Pwin nimero 3, si bann frer ti kapav not zot pwin, afin mwa, mo pa pou revinn explik sa ankor la. Apre, sakenn pran so responsabilite divan Allah, ki li pe fer, ki li pa pe fer. Parski se pou sa ki mo'nn lir sa bann ayat Koran dan soura Ali Imran, pran ayat 3, 25 ziska 32, afin ki zot al get tradiksion la. Bann dimoun ki pe interese, bann dimoun ki pa interese, bann mousalman, deza mem enn gran poursantaz mousalman, swalat mem li pa pe fer sink fwa, enn gran poursantaz, boukou mousalman, haram, halal, pa interes li. Alor, aster kan nou pe koz eleksion, be ki ou pe vinn dir li, eleksion, vote, pa vote, li pa pe gagn sa traka la. La, bann dimoun ki pe gagn traka, alor, se pou sa ki pe fer sa video la. Pwin nimero 3, nou, bann mousalman dan Moris, nou deza ena enn kominote mousalman ki deza ena bann afiliasion. Nou bizin konpran sa bien. Ena bann frer pe amenn enn fatwa. Bann alim inn koz lor nou sitiasion dan lemond. Zot bizin kone ki bann alim inn koz lor sitiasion minoriter dan pei demokratik, pei kominis, kot ena enn sistem non islamik. Bann oulama inn koz lor la. Sa bann oulama la, kan zot koz lor la, zame zot sitiasion ki zot pe koze pa parey kouma nou, nou sitiasion dan Moris. Pa kapav transport enn fatwa dan enn anvironnman spesifik, amenn li dan Moris, dir koumsa, enn alim inn dir gagn drwa, enn alim inn dir pa gagn drwa. Fodre enn alim li etidie sitiasion Moris, a se moman la ki so fatwa kapav ena valer. Pa nek pran enn fatwa, Sheikh Uthaymin inn dir kan li ti Lamerik, Sheikh Albani inn dir kan sipa ki kote, oubien Sheikh, mo pa kone, Taqiyuddin Usmani inn dir, oubien Maulana Jamil inn dir, Tariq Jamil inn dir, oubien Maulana Hashmi inn dir. Pa kapav pran enn fatwa, eksepte ki sa dimoun la, li etidie nou sitiasion lokal, ki enn sitiasion inik dan lemond. Ki fer li inik dan lemond, nou, mousalman dan Moris, nou pa bann imigrater, nou. Nou, nou form parti dan Moris antan ki fondasion sa pei la. Nou dan fondasion sa pei la, mo'nn dir sa plizier fwa. Alor, la, pwin nimero 3, ki deza bann mousalman ki ena dan Moris, li afilie avek bann parti politik. E kan bann alim inn dir, parski mo'nn fini dir zot la, pa bliye pwin nimero 1, Lislam ki ti bizin gouvern nou. Dan labsans ki nou pe koze la, dan labsans de Lislam ki gouvern nou lavi, alor isi bann mousalman dan Moris deza afilie avek MMM, deza afilie avek Travayis, deza afilie avek PMSD, deza afilie avek MSM, deza afilie. Savedir bann mousalman, boukou mousalman, mo pa pe dir tou, mo pa pe dir zot enn poursantaz exak, me boukou mousalman deza afilie avek parti politik par so latasman ki ena avek sa fami la, sa nom de fami la, parski zot kone dan Moris, se le nom Jugnauth, Bérenger, Duval, Ramgoolam, Boolell, se sink, sis nom ki finn kontigne gouvern sa pei la alatet depi 50 an. Depi premie eleksion. Se pou sa ki mo ti dir, si enn dimoun li pran enn Excel sheet, li met sa bann parti la dan so kolom, li met MSM, PTR, MMM, PMSD, mo pa kone ki bann parti. Par isi, li met bann lane dan kolom, dan so rows, li met bann lane, lane 1940, 1948, 68, 1972, 1976, 1980, 1982. Li met sa bann lane ki finn ena eleksion la. Answit, li kouler sak lalians ki finn ena. Li met kouler lor bann sak lalians ki finn ena sak lane. Kan li ariv dan 2019, li pou trouve ki tou sa bann gouvernman, tou sa bann dimoun ki pe poze azordi la, tou sa bann parti la, inn deza fer lalians avek so opoze pandan sa 20 an, 25 an, 30 an, 40 an ki finn ena eleksion dan sa pei la. E a sak lepok finn ena bann desizion ki finn pran, mo pou explik nou bann desizion ki finn pran, ena bann lezislasion nouvel ki finn amene, ena bann zouloum ki finn traverse, ena bann lopresion ki finn traverse, ena bann ki nou apel al-malul am, kot bannla inn defons fon piblik, zot tou, san exsepsion, finn defons fon piblik, kot sertin, kan li gagn eleksion, apre 6 mwa, 8 mwa, li nek kit eleksion, li ale, tou dimoun inn vote, apre li nek kite, li ale, li kit, li gagn lager, li gagn problem dan parlman, li nek kite, li ale, savedir refer eleksion apre 6 mwa, 8 mwa, tousala inn traverse dan listwar eleksion dan Moris, politik. Nou, mousalman, dan 2019, e parey kouma dan lepase, mazorite mousalman deza afilie avek parti politik. Savedir, ki zafer ki fatwa alim? Fatwa alim, kan pe koz vote oubien pa vote, li pe koz ki bann mousalman deza afilie zot avek bann parti politik oubien bann personn politik, dapre lavantaz ki so fami inn gagne oubien so kamarad inn gagne, sa ki nou pe koze la. Alor, sa se enn pwin ki zot bizin reflesi, nimero 3. Pwin nimero 4, aster, pwin nimero 4, ekout bien. Kan nou pe res dan Moris, ena bann desizion ki afekte nou lavi. Ena bann desizion, desizion politik afekte nou lavi, desizion lezislasion, bann nouvo lalwa afekte nou lavi, desizion sosial afekte nou lavi, desizion kiltirel afekte nou lavi. Ena bann desizion ki pran par sa bann dimoun ki form parti dan gouvernman, ki li afekte nou lavi. Kler? Alor, isi la, kan enn dimoun, enn mousalman, mo pe koz avek bann kandida mizilman. Kandida mizilman, parey kouma mo dir taler la, kandida mizilman ki ena dan bann parti, zame, mo pa konn mwa dan mo lexperyans, zame mo pa'nn trouv enn kandida ki atase avek bann parti gouvernant oubien lopozision, mazorite, mo pe dir 99.99%, exsepte si nou kapav dir, si mo kapav dir, FSM, si mo pa tronpe, kan sel li'nn dan parlman, li'nn koze, me selman apart li, tou bann, bon, mo pa vinn koz pou Hizbullah la, fer atansion, mwa mo pe koz sitiasion zeneral. Alor, tou bann mazorite bann parlmanter mizilman, kan fini ena bann vot kot ena relasion avek enn aksion ki sa sosiete la ti trouve pa gagn drwa fer li dan so sistem gouverne kafir, mo pe dir la. Azordi zour, sa sistem la, sa aksion la, ki ti koni kom ilegal dapre sistem gouverne Moris, e anmemtan ki sharia osi inn dir sa aksion la pa gagn drwa, azordi sa aksion la, li'nn vinn gagn drwa par desizion parlmanter, par vot mazoriter, ki dapre konstitision Moris, ena enn sertenn nimero, ena enn sertenn matematik, ena enn sertenn nimero ki kan bann dimoun pou ena sa kantite vot la dan sa nouvo desizion la, sa aksion ki sa sosiete la, an 1968, 72, 82, 86, ti trouv li ilegal, sa aksion la inn vinn legal. Aster bann dimoun ki pou kont sa aksion la, zot ki vinn ilegal. Zot ki vinn ilegal aster. Eski nou konpran sa sitiasion la? Mo donn enn lexanp, avortman par exanp. Kan finn ena vot pou avortman, nou bann, zot trouve, samem ki mo dir, eski nou bann parlmanter mizilman, se bann reprezantan de la kominote oubien li enn reprezantan so parti? Alor, kan finn ena bann vot konsernan enn aksion ki sa sosiete la, anmemtan sharia trouv li haram, E anmemtan, sosiete la osi ti viv ki sa aksion la ti ilegal dan sertin tan, period dan sa pei la. Azordi, sa aksion la inn vinn legal atraver bann vot mazoriter, enn nouvo lartik ki inn vinn enn lalwa dan parlman. Kan ou get bann dimoun ki inn vote, ou trouv ki bann mizilman osi inn vot pou sa aksion la. Right? Savedir ki eski nou, kan nou pe swazir enn dimoun pou nou met li dan parlman, enn mousalman oubien enn ninport kisannla, eski sa dimoun la, li, kan pou ena bann aksion ki sharia inn deside li haram e li osi ilegal dan Moris, kan sa dimoun la, li aster pou ena enn lartik pou pase pou fer li vinn legal, ki arive ladan? Me seki inn prouve ziska ler, ki nou bann parlmanter, ant gime, mizilman, zot pa vot dapre seki kominote so benefis oubien so dezavantaz. Zot vot seki desizion zot parti. Sa montre ki nou bann parlmanter, se pa bann parlmanter de nou kominote, se bann parlmanter de zot parti. Kler sa pwin la la? Savedir, kan nou konpran sa, mo revinn lor mo pwin nimero 4. Mo pwin nimero 4, se ki ena bann desizion ki afekte nou lavi. Bann desizion ki afekte nou lavi antan ki enn mousalman dan enn pei minoriter, kot ena qawanin jahiliya, kot ena lalwa de lignorans. La, sa bann koze ki pe dir koufour, pa koufour, la, li pa rant ditou, parski pena mem sitiasion. Pena mem sitiasion kot ena sharia, kot ena sharia. Desizion ki pran dan nou lavi, pran dan parlman. E sa desizion ki pran, bann desizion ki pran, ena lefe lor nou lavi. Parey kouma desizion ekonomik, oubien desizion sportiv, oubien desizion, ninport ki desizion, ena lefe lor nou lavi. Vi ki sa bann desizion la, ena lefe nou lavi, nou vote oubien nou pa vote. Alor la, seki bann oulama inn dir ki si arive, kan nou pou vote, sa bann desizion ki ena dan nou lavi la, si ena ditor ladan, nou kapav diminie sa ditor la, dan sa sitiasion la ki bann oulama zot inn dir gagn drwa vote. Zame enn oulama inn dir ki nek gagn drwa vote, al vote kouma baze lor, mo pe dir al vote baze lor afiliasion ki bann mousalman deza ena avek MMM, MSM, FSM, PTR, PMSD, enn nouvo parti ki ena. Baze lor sa afiliasion ki to ena, to gagn drwa al vote. Zame okenn alim dan sa dounia la ki ena enn tigit konesans Kitab wa Sunna, li pou dir gagn drwa vote, sa vote ki nou pe krwar gagn drwa vote la. Non, kan bann oulama, zot pe koz gagn drwa vote dan enn sistem non islamik, dan enn pei non islamik, kot ena qawanin wad'iyya, kot ena qawanin ki dimoun inn prepare, pa shariatullah, shariatullah azza wa jal, lalwa Allah, kan bann la pe koz vote, zot pe koz vote baze lor ki bann desizion ena lefe lor nou lavi, si nou kapav diminie ditor de sa bann desizion la, a se moman la ki bann la, sa bann oulama la inn dir, gagn drwa vote. Oubien, ena sertin benefis dan bann desizion la, nou kapav pous sa bann desizion benefis la, nou fer li vinn plis, oubien nou konfirm sa bann desizion, dan sa sitiasion la, ki bann oulama, kan finn koz sitiasion non mizilman, minoriter, dan enn pei non sharia, la ki zot inn dir gagn drwa vote. Par kont, si arive, nou desizion, nou vot, pa bliye, mo redir zot, pa bliye mo nimero 3 dan mo explikasion, ki mazorite mousalman deza afilie. Zot deza afilie avek bann parti politik. Seki reste, sa tigit ki reste la, aster, mo pe poz enn kestion, si nou panse, kan sa dimoun la, mazine ki nimero 1, se zis Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu, so din ki ti bizin prevalwar. Dan labsans sa ki nou pe koze la. Dan labsans sa, aster, kan nou pe al vote, si arive sa vot ki nou pe done la, li napa pou sanz nanye dan okenn ditor ki pou kapav par bann desizion, ki li bann desizion ekonomik, ki li bann desizion sosial, ki li bann desizion de bann nouvo lalwa, ki sa bann desizion la, nou pa pou kapav bouz nanye ladan, bann oulama dir, vomie zot pa vote. Sa se sir ki baz nou vote oubien nou pa vote. Seki pe paret, dapre seki nou pe gete dan lasosiete, bann dimoun pe dir, nou'nn fatige avek sa gouvernman la, nou pe al swazir enn lot opozision. Oubien bann afilie de premie parti, parti A, li pe al vot so parti A, bann afilie parti B pe al vot parti B, sakenn pe travay pou ris dimoun dan so afiliasion. Sa se seki nou pe trouve. Li kler. Aster, nimero 5. Dan nimero 5 aster, be, fer kouma dir, ena enn pozision minister finans. Nou donn enn exanp, dizon minis finans. Be, bann gouvernman de nos jours, ziska ler, mo pa'nn trouv enn gouvernman ki propoz enn plan travay, eski li finn anonse ki mwa, mo ena enn ekonomis, mo ena enn finansie profesionel dan mo parti, li pou vinn minister finans, e sa dimoun la, kan li pou travay kom minis finans, so bann desizion, se li ki pou met bann desizion finansie pou sa pei la, kot pou kapav fer dibien pou sa kominote la, oubien anpes ditor. Kote pa kone kisannla finans, minis finans. Kan fini gagne, lerla ki li pou deside, be kouma ou kapav dir ki ou'nn al vote pou swazir enn dimoun ki kapab dan enn pozision spesifik pou li kapav amenn dibien pou sa kominote la? Baze lor kwa? Eski pe konpran la? Eski bann frer, bann ser pe konpran? Kan nou pe vote, nou pe vot enn parti, sa parti la pou deside kisannla ki pou vinn minis. Dimoun la, li kapav enn dokter, li vinn minis Rural and Urban Development. Ok, mo dakor, fer Nourdine. La, mo pa pou fer diskision, mo pe explik, mo pe met bann baz pou nou konpran. Ninport ki kiksoz, ninport ki lalwa ki pou vinn lekontrer kont mwa, ki mo pe dir, mwa, sa konstitision la, sa konstitision ki nou dan pei la, ena bann desizion ki pran dan parlman, par exanp, kouma lavortman, par exanp, kouma legalizasion de LGBT, sa bann lalwa la, se bann aksion ki, dapre sa konstitision ki sa bagay la pe dir, li ilegal. Sa bann dimoun ki asiz dan parlman la, zot pou al deside pou fer sa vinn legal, e ena fini vinn legal. Kan li fini vinn legal, parey kouma sertin parti ofisielman pe dir ki nou, nou pou legaliz kanabis, par exanp, par exanp. Alor, kan pou desid sa, aster, sa aksion ki lapolis ti pe trap dimoun pou sa la, li'nn vinn enn aksion ki siporte par nouvo konstitision, par nouvo lalwa dan lakonstitision, kot aster dimoun ki pou anpes vann sa, li ki vinn andeor lalwa. Lerla ki arive. Mwa, mo pe koz bann mousalman dan enn sitiasion parey, savedir ki si nou, nou partisipasion antan ki bann parlmanter, antan ki enn partisipan, antan ki enn kandida, oubien antan ki enn voter, si arive, li pa pou kapav, li kone, dapre Konstitision Moris, dapre kantite dimoun ki dan parlman, panse kantite dimoun ki bizin pou fer enn lartik vinn enn lalwa, enn lartik kan li pase so first reading, so second reading, so third reading, so fourth reading, lor so fifth reading, kan li pou vinn enn lalwa aster. Si bann, sa, e sa aksion la, li premie zafer, li kont nou, nou prinsip din, e ki nou pa pou kapav aret sa par nou prezans, oubien, lekontrer, par exanp, kan nou pou partisipe, nou pa pou kapav aret sa, oubien kan nou pa partisipe osi, nanye pa pou sanze, si nanye pa pou sanze, se la ki bann oulama dir, be pa bizin partisipe. Zot advice, pa bizin partisipe. Pena ditou sa zafer, se pa nou aksepte demokrasi, nou pa aksepte demokrasi la. Sa nou finn explike dan pwin nimero 1. Bann mousalman bizin fini konpran sa kler. Alor, lor ki baz nou koz vote ek pa vote dan enn sitiasion demokratik, dan enn pei ki non islamik, kot nou, nou minoriter, se baze lor masla, eski kan nou partisipe, nou kapav anpes oubien diminie at least enn ditor lor kominote, oubien nou pous enn lavantaz pou kominote. Sa se sir ki baz tou bann oulama inn koze de nos jours. Me pa ditou ki bann ki afilie avek zot parti, ale al vot zot parti. E anplis, fann larzan partou pou aste bann dimoun pou vinn pou zot parti. Kot pe get si pa li kapab oubien li pa kapab. Mem si dimoun la kapab, li enn profesionel dan administrasion, pe pran li, pe met li minis sipa ki dan lot plas, li pa konn nanye dan administrasion la, li. Kot pe vot swadizan bann dimoun ki onet, bann dimoun ki kapab, bann dimoun ki ena bann sertifika spesifik, bann lexperyans spesifik, baze lor la nou pe vote. Ki kote sa? Kote sa dan Moris koumsa? Zame. Exakteman. Savedir, kouma frer Zouber pe dir ki avortman, li ankor ilegal, me selman dan bann sertin ka, li vinn legal. Dan sa sertin ka ki li vinn legal la, savedir inn legaliz li. Savedir kan enn dimoun pou fer li aster, li vinn legal. Savedir li ti ilegal lontan. Savedir ki dan bann desizion ki pran dan le parlman, kapav enn kiksoz oubien enn aksion ki ti ilegal dan enn sertenn moman, si sa parlman la par mazorite vot ki li gagne dan le parlman, sa kiksoz la li vinn legal. La, tousala nou fini konpran. Le baz prinsipal de vote oubien pa vote dan enn sitiasion morisienn baze lor jalb al-masalih, kantite fayda kapav gagne e ki kantite ditor nou kapav diminie. Baze lor la. Sheikh Saïd Al-Kummali, enn Marokin, li dir ki Sheikh Dado osi inn dir parey, Sheikh Uthaymin dan Lamerik inn dir parey, zot inn dir ki sa, si arive nou pa vote, pou ena pli boukou ditor, e pa pou ena ditou dibien, e si nou vote non, pou kapav gagn inpe dibien, e pou kapav diminie ditor, touzour mem kaida, dan sa moman la ki bann la inn donn permision. Li pa pe legaliz vote, zot pa pe legaliz vot, zot pa pe aksepte le sistem demokrasi, zot pa pe dir nou bizin aksepte sistem demokrasi, okenn alim pa dir aksepte sistem demokrasi, okenn alim pa pe dir rezet lalwa Allah, aksepte seki ena dan zot pei, pa sa ki bann alim pe dir. Dan enn sitiasion spesifik, baze lor bann ilal, bann rezon spesifik, ena bann rezon ki interyer oubien exteryer ki fer lefe lor enn fatwa, dan sa sitiasion la, enn alim li dir, be zot gagn permision pou kapav vote. Me pa seki, ena dimoun li deza, par exanp, enn dimoun li deza MSM, depi so papa ti MSM, li osi vini MSM, MSM, MSM. Enn lot dimoun ti MMM, alor so papa ti mars avek Bérenger depi koumansman, so dada ti mars avek Bérenger, li pe vini, vini. Enn lot li ti mars avek Ramgoolam, li marse, li pe vini. Sa bann la ki nou pe dir gagn drwa vote la, la, sa. Konpran, bann frer? Eski li kler? E kan nou get bann lezot kominote, bann lezot kominote, zot bann vot, bann vot ki targeted, bann vot kot ena bann desizion ki pran parmi enn sertenn asize, kot bann dimoun deside kot nou pou al zet nou vot, e koumsa, frer, la, mo masla, pa ditou sa. Nou pa pe ditou koz kan li pou rantre, se kouma li pou fer konstitision, be si li pou vinn protez konstitision, li pa pou protez konstitision. Tousala nou fini tom dakor depi pwin nimero 1. Nou pa kapav retourn lor pwin nimero 1. Kan nou ariv pwin nimero 5, nou pe koz ki dan sitiasion kot nou pa kapav fer nanye. Me pourtan, mem sa dimoun ki li kone ki pa gagn drwa sistem demokrasi, pa gagn drwa sistem de vot, pa gagn drwa sistem lezislasion, tousala, me li bizin kone ki dan so lavi, tou so bann aksion, so desizion, boukou so bann aksion, desizion sorti depi laba. Me sa desizion ki sorti depi dan sa plas la, si arive kapav anpes sa desizion ki fer ditor, oubien ogmant enn desizion ki fer dibien, baze lor la ki bann oulama inn donn permision, inn donn permision pou vote. Nou pa pe koz vot mousalman la. Nou pa pe koz vot mousalman oubien pa vot mousalman la. Nou pe koz vote. Mwa, mo pa'nn vinn la pou fer sa video la pou dir gagn drwa vote oubien pa gagn drwa vote. Mo pe explik zot masala la kouma ete. Mwa, mo pa pe donn okenn mo dord, mo pa pe donn okenn fatwa, pa bizin vote, mo pa pe dir ki bizin vote, mo pe explik zot sitiasion morisienn konsernan eleksion. Mo pa pe donn fatwa la. Mo pa pe dir si pa bizin vote, pa bizin vote. Mo pe explik zot dan ki sitiasion bann oulama inn koz konsernan vote dan enn pei non islamik, kot desizion gouvernmantal fer lefe lor lavi enn sitwayin. Sa ki nou pe koze. Me ki arive si, kouma dir, enn dimoun, li vini, li kapav diminie lopresion, li kapav met lazistis dan lasosiete. Get sa bann dibien la. Li pa pou kapav met sharia, nou pa pe dir li pe vini met sharia. Non. Li pe anpes, li pe travay lor meritokrasi. Li pe anpes bann lalwa ki anti-imin pran plas. Par exanp, li pe travay pou ladrwatir. Li pe ogmant, li pe fer bann travay ki dibien insan. Ki arive la la? Eski li, li pa mie ki enn selwi ki vini, ki nou pa vote, li, li vini, li fer tou ditor, li ale? Li vinn inplimant azanda internasional dan nou pei, enn pei lokal, kouma finn ena konsernan LGBT, enn dimoun exteryer inn vini pe met presion lor bann dimoun lokal. Be si bann dimoun tini ferm pou anpes sa, bann la ki pou anpes sa, nou, lor minbar, nou pa pou anpes sa. Dan manifestasion, nou pa pou anpes sa. Par kont, eski la, bann mousalman, zot pou met enn pwin avek bann parti ki existe dan Moris, ninport ki parti ki ena, pou dir li koumsa, twa kan to pou vinn o pouvwar, ki to pou fer lor LGBT? Kifer nou pa poz sa kom enn kriter pou kapav enn mizilman zet so vot? pou bann ki pe al vote mem. Oubien bann dimoun nek pe vote, mo redir, le problem dan Moris, nou bann voter deza afilie ek bann parti politik akoz so fami. Kler, bann frer? Mo panse ki ase kler. Mo'nn met li ase kler pou zot. Me selman, mwa mo kone mwa, mem dan Masjid Tawhid, dan Masjid Tablig, dan Masjid Sunna Jamaat, bann dimoun, ena dirizan, ena moutawalli, ena imam, ena mousalli, zot deza afilie avek zot bann parti, dapre lavantaz ki zot gagne. Zot pa kapav dir akoz ummat, pou akoz ummat bizin enn konsansis, bizin asize lor enn latab, met bann dimoun asize la, ena eleksion pe vini, ki pou arive, ki demann ki nou ena, ki ditor ki nou gagne, ki bann lalwa ki dapre konstitision li ilegal, azordi pe rod fer li vinn legal, e anmemtan pou nou dapre sharia, sa lalwa la, li pou amenn ditor dan sa kominote la antan ki enn insan, antan ki enn imin, linzistis ki finn ena, defons fon piblik ki finn ena, malzerasion administrasion ki finn ena, pa avek enn gouvernman, avek tou sa bann gouvernman ki vini pran depi 1968 la. Eski nou'nn fer sa? Me ki zafer nou pe dir mousalman, pe dir gagn drwa vote, pa gagn drwa vote? Ba, vot ki zafer, kouma, kwa, ver kwa? Mo trouv sertin frer pe dir, sa dimoun la, li tre onet, li tre zis, li bien dou, li bien kalm. Li bien kalm poukwa? Eski kan li pou rant dan parlman, kan li pou vini sa dimoun la, nou'nn vot sa dimoun la, parski li enn bon dimoun, eski li ena kapasite, li ena kapabilite pou li anpes enn ditor sa kominote morisienn la, oubien li fer enn benefis pou sitwayin morisien, oubien non? Mwa, la, aster la, nou'nn al dan enn kan, kot ena bann kretien ki reste, ti a bon, mo pa kone si bann kretien pe ekout mwa. Mo al dan enn, mo pa kone, mo trouv Christia, Marie pe koze. Mo al dan enn kartie Bambou. Nou al dan enn kartie Bambou, enn kartie exkli konpletman, ena bann kretien ki res laba. Be pena zistis pou sa bann dimoun la? Be eski bann parti ki pe vini pou al fer zistis dan sa plas la? Pou al fer devlopman pou sa bann dimoun la? Ouswa pou kontigne sa bann dimoun la ki'nn exkli dan lasosiete, li pou kontigne res parey, li pou kontigne mor dan ladrog, so zanfan pou mor dan ladrog ek sida? Sa ki nou pe koze, se sa sitiasion la ki nou pe koze. Me kot sa meritokrasi, kot administrasion, dan administrasion, bann dimoun ki fer management, eski zot deza trouve ki ena enn plan de evaliasion, fer enn gap analysis de nou sosiete morisienn, ki bann sosiete, ki bann landrwa ki zot bien ot, e ki bann sosiete ki'nn exkli, inn rezete? Anplis, dan sa bann, ki plan travay ena pou sa bann sosiete rezete la, pou ki dime dan sosiete nou pena zis ladrog, nou pena zis tiri, nou pena zis touye? Kot ena enn plan travay lor la? Mo pa kone mwa. Lor ki baz, ki zafer vot, ki zafer? Vot bann dimoun, zot non. Answit, sak dimoun, li pou donn so bann aktivis, so bann avantaz. Tann dir dan tel landrwa, inn gagn, tann sa koze la, hein? E pe pran lapolis, alor inn pran 20 dan sa landrwa la. Savedir so azan inn bien travay, inn resi pran 20. Lot la la, ti pe partaz 200 permi taxi, alor tel landrwa, bann inn vote, alor so gouvernman inn vini, inn gagn 50 laba, mo isi, mo'nn resi gagne, mizilman ki'nn marse, inn gagne, kretien ki'nn marse, inn gagne, non, ninport sannla ki'nn gagne, li'nn gagne dapre seki so vot ki li'nn vote. Hein? Sa apel administrasion. Tou sa dimoun ki'nn fer management dan Moris la, wit prinsip management ki ena dan, ki'nn aprann, sa kalite la ki diriz enn pei. Koumsa ki diriz enn pei. Enn pei nek pran enn desizion, hein, nou pou donn 13500 bann dimoun vie, lot la vini dir li pou donn 10000, sannla dir li pou donn 12000. Enn desizion finansier, ekonomik. Nou pa mem kone ki so lefe sa pou fer lor sosiete la, nou pe kontan, ena pe kontan, ena pa pe kontan. Koumsa ki pran desizion. Zot fer mwa rapel kan isi, prins inn al dan Pakistan, bann la dir li koumsa ena 2000 Pakistani dan prizon dan Larabi, li dir koumsa, "Arad, nou pe met zot tou deor." Pena okenn desizion, pena okenn management, pena okenn enn lajna, pena okenn enn, kre enn, mo pa kone kouma sa apel sa dan Moris an kreol, kre enn serk kot pou deside, pou gete ki pe fer, ki pa pe fer, eski kapav larg zot, pa kapav, nek large. Savedir zot tou nek vini, kouma eleksion vini, koumans donn bann bribe elektoral. Sa kalite vot la ki nou pe koze, pou diriz enn pei ver le bien de sitwayin morisien, dan sa fason la. Alor, mo'nn fini dir zot seki mo panse. Sa se seki mwa mo panse. Allah subhanahu wa ta'ala, le Kreater, li konn plis. Seki nou, nou kapav konfirme ki enn sistem ki Kreater li'nn mete, se lazistis, lonette, laverite, anpes dekadans, ordonn lebien, anpes lemal. Kan nou pena sa sistem kreater la, di Kreater, kouma Leper Gregwar inn dir, li inn dir pe inplimant Levanzil, li. Alor, nou, nou pe dir dan labsans de enn sistem ki finn prepare par le Kreater, kan nou pe res dan enn sosiete minoriter, bann kiksoz ki inportan pou nou konpran, se ki, eski sa aksion ki nou pe al fer la, antan ki enn kandida oubien antan ki enn voter, eski sa aksion la, li pou amenn dibien pou sa kominote la, oubien li pa pou amenn dibien lor sa kominote la? Ok? Alor, nou demande ki seki zot ekoute la, si ena dibien ladan, li sorti depi kot Allah, e si ena bann erer ladan, li de mwa. Mwa enn insan, mwa mo pe fer enn zefor, dapre seki nou finn aprann par lord Allah, pou nou donn zot bann benchmark, bann milestone, bann mark sir ki zot baze pou zot pran zot desizion. At the end, يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد. يوم تجد كل نفس ما عملت من خير. Zour ki sak dimoun, zour ki sak dimoun, li pou trouv seki li'nn fer kom dibien prezan. وما عملت من سوء, e osi bann aksion move ki li finn fer. Kan li pou trouv sa, e sa zour la, li pou ena sa tamanna ki so aksion ti res lwin avek li. Alor, sak dimoun li kone ki li pe fer. Bann dimoun ki'nn afilie avek bann azan, avek bann politisien pandan 50 an, ladrog inn koumanse depi ki lane dan sa pei la? Depi ki lane ladrog ti kontrole par bann mafia? Ki bann dimoun ki'nn amenn sa bann ladrog la? Azordi sa bann dimoun la, zot fer mwa pans kouma mo pe get Latinizi. Latinizi, Lafrans inn vini, inn fer kolonializ pei, inn fer domine, inn touy dimoun. Azordi, zot pe pran sa mem Lafrans ki ankor vivan azordi, hein, li ankor la mem. Li, li'nn vinn selwi ki vinn ziz dan bann difikilte ki ena dan Latinizi. Ou so sistem ki bann la pe lager pou met an plas. Inkrwayab sa kominote la. Ki zot pa reflesi, sa sosiete la, azordi sa ladrog kot inn arive, linzistis dan sa sosiete la, malpropte, dekadans dan sa sosiete la. Nou pe perdi nou kalite imenn, kantite krim, kantite inses, kantite pedofil, kantite lalkol ki pe fer dega dan bann fami, ki mizilman, ki kretien, ki indou. Ladrog osi parey. Azordi, kan inn ariv la, kan ou get bann dimoun, zot afiliasion, zot pe lager pou zot afiliasion, zot. Sannla li ti afilie avek tel parti, ditou nou pa pe koz ki vote dapre kapabilite, dapre profesionalism, dapre pouvwar direksion, nou pa pe koz sa ditou, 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 ditou. Alor, bann frer, bann ser, ki nou fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, ki li pa servi nou, oh Allah, servi nou pou kiksoz, pou nou fer kooperasion lor dibien avek ninport kisannla. Kooperasion lor dibien avek ninport kisannla. E nou pa kooper lor ditor avek ninport kisannla. Si sa dimoun ki pe propoz enn dibien la, li enn non-mizilman, nou siport laksion dibien. Si sa dimoun ki pe propoz ditor, li enn mousalman, nou pa dakor avek ditor, nou pa dakor avek linzistis, nou pa dakor avek koripsion, nou dakor avek lazistis, lonette. Alor, sa se seki ti inportan ki bann dimoun konpran. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.